Uj p'unchaytawan qallaririshanchej sumaj p'unchay kachun qankunawan sábado paqarinpi taririkunchej y noqa sumaj kusisqa tarikuni ujtawan qankunaman chamuspa y qayna parlasharanchej tumpitatawan maychus kay apóstol Pablo niwanchej jinata nicharqanchej Diosninchejpaj munasqanta kawsaychej nicharaykichej. Kunan paqarin chaytawan ujtawan ñawirisun maychus kay Hebreos iskay laqhesqanpi maychus kay uj versículo nisqapi ajnata niwarqanchej, kunan p'unchaykunaqa wawan Cristonejta Dios nisqata willawanchej. Chayrayku tukuy sonqowan kawsananchej tiyan, wajtataj chinkapushasunman. Ajnata niwanchej, kunan parlarisun kay niwanchej kashan wajtataj chinkapushasunman. Noqanchej munasqa hermano, hermana, kay mundopi ashkha cosasta tarinchej, tukuy imata tarinchej, ama chaywan chinkapunachu. Ñawinchejta churananchej tiyan maychus kay Diosninchej yachachisqanman jina ama waj ladoman ripunachu. Kaypi niwanchej apóstol Pablo ama waj ladoman ripuychu, puriy maychus kay yachachisqanman jinaman niwanchej, ama kacharikuychu makinmanta qayna nicharqaykichej. Chayrayku munasqa hermano, hermana, ñawinchejta churananchej tiyan Jesusninchejman. Payqa rumi jina mana imayman jatarikunchu. Noqanchej payman ñawinchejta churasun chayqa mana waj ladoman ripusunchej, nitaj kay mundopi waj ladoman pierdekusunchu, nitaj pecado nin k'anchayta ruwasunmanchu. Waj kutikama kachun hermana, sumaj sábado qanpaj kachun.